Mo remersie zot pou zot prezans e nou akeyir zot o non de nou parti, le Mouvement Travailliste Militant. Kouma zot kone, Mouvement Travailliste Militant inn pran pozision, inn fer bann propozision regilierman depi ki li'nn kree an 2014. E seki nou konstate an se moman, sepandan, se nou pena bann mo ki kapav exprim larealite. Selman, letan nou sirkile dan lepei, nou santi mem zafer ki lapopilasion santi. Parski bann reaksion ki nou gagne, e parfwa, nou, nou konn retenir nou enn tipe, me ena dimoun pa konn retenir zot, me bann reaksion kri-kri. Letan nou get bann reaksion ki nou gagne, mo kapav dir ki, bon, lepep inn vreman degoute. Inn degoute, lasitiasion e katastrofik dan lepei. Me mo bizin dir ki malgre bann zefor ki sertin o gouvernman e an partikilie Pravind Jugnauth limem, lider di MSM, pe sey fer lor plan devlopman pei. Me lor la, mo bizin dir enn kiksoz. Sel kiksoz ki ou pa pou trouv enn are konple, ou pa pou trouv enn blokaz konple, ou kapav trouv ralantisman, ou kapav trouv sertenn degradasion dan sertenn domenn di devlopman, me ou pou trouv touzour, letan ou get li dan enn lot lang, ou pou trouv touzour bann tipti kiksoz pe avanse. Poukwa? Parski ou depans kas pou fer sa. E kas, ena rezon pou kas rantre dan Moris. Nou pa enn pei, kouma dir, ki tou inn ferme. Tou bann sekter prodiktif amenn lamone. Ena bann kiksoz ki, bann profi ki ou fer antan ki gouvernman lor non ou lepep, ki ena so retonbe lor plan finansie. Tou sa letan ou met ansam, ou nek vir bidze, ou gete bann rantre darzan, li existe. Me lot kote, ou ena osi enn gro parti vinn avek bann tax. E se lakoz sa ki vreman ena rezon det ki nou la zordi. Bann tax. Tax ve dir kwa? Ve dir ki lapopilasion dan son ansam, direkteman ou indirekteman, li pe peye, li pe kontribie, se le fondman mem d'enn model de demokrasi ki baze lor la. Donk, bizin ena zistis, bizin pran an konsiderasion boukou, boukou de kriter, e gouvernman fer so travay avek sa bann rantre darzan la. Enn kote, mo dir bann biznes ki prodwir, bann sekter prodiktif ki amenn zot kontribision, e osi, ou ena tax. Me kan nou dir tax, ve dir dimoun, so kas pe rant dan kiti di gouvernman, pou permet devlopman, pou permet lapolitik sosial, pou permet nou pei avanse, pou permet nou vinn enn lexanp, enn model pou lezot, parski nou ena boukou de soz valab ki nou bann ansien finn fer e ki permet nou al dan labonn direksion. Donk, li toutafe inportan pou pran an konsiderasion e pran konsians de sa bann verite la, pou konpran kifer lapopilasion pe anvi enn sanzman dan limedia. Partou kot ou ale, zot inn degoute konpletman. Donk, ki pou fer? Kan inn degoute, bizin sanze. Me dan enn demokrasi, dan so sistem, sa pou sanze. E nou trouv nou avek enn institision premie ministeriel, kot lepep pa pe kontan e pa pe satisfe, pa dakor ditou, ki finn fer enn zar de deal lor so ledo. E si nou met nou osi dan lepep, nou bizin dir, lor nou ledo, inn fer enn deal. E Pravind Jugnauth inn vinn Premie Minis atraver enn sistem, ena dimoun, pou et mesan, zot dir inn vinn par linpo, et cetera. Me an dot mo, li vre pou dir ki lapopilasion pa finn ena so mo a dir dan le swa du Premie Minis aktiel. E li pran sa tre, tre mal. Bien, bien mal. E enn dan bann lezot rezon ki fer li pe anvi gagn lokazion pou li exprim li. E sesi etan di, nou finn remarke ki pei finn rant dan enn faz d'instabilite. Parski apart sa gro problem de demokrasi ki mo'nn souleve la, ou ena bann zestion inakseptab de sertin domenn, de sertin dosie, kalite bann dimoun ki pe ena responsabilite. Zot inn gagn li par lavwa demokratik, me selman zot pa konpran ki zot responsabilite, e pa tous, me enn bon nonb ladan. E seki explike ki le langaz ki pe et itilize, li tromatizan pou lapopilasion morisienn. Nou ena enn sertin nivo dedikasion kanmem dan sa pei la. Me nou pa aksepte bann mo ki sonn otan mal, bann aksion, bann zes, bann fraz ki vinn dan enn fason demezire e ki vinn enn tikout san refleksion. Donk, mo panse ki, e nou an sinbioz avek lapopilasion dan sa domenn la, mo panse ki le pei est en kriz. Dabor enn kriz de leadership. Lepep pe oule trouv enn lider for, enn lider prop, enn lider ki inspir konfians par so aksion, par so bann parol, par so bann zes. E osi, lepep anvi ki le mood sanze parski ena enn mank de feel secure. Zot pa feel secure. Zot santi toultan pa kone ki pou tande la, pa kone ki pou arive la. Sak zour amenn so lo de sirpriz. E malerezman, bann sirpriz negativ. E anfas sa sitiasion la, nou finn ena boukou de inzerans de lapar di gouvernman. Mo pe dir sa parski nou pe atann ki ena enn sirso kelkepar. Si gouvernman la pou kontigne ankor koumsa, pandan de semenn, de semenn pou ale, me omwin aksepte kree enn sirso, met lord dan bann dezord, realiz bann problem, kouma zot ete, e koriz sa bann problem la le pli vit posib. Me olie fer sa, nou pe gagn enn zanr d'inzerans, enn rekridesans d'inzerans dan lezafer di pei. Ena bann nominasion ki finn fer, ki pe kontigne fer. La nou trouv enn nominasion inn fer pou bann reprezantan sosial dan bann lopital. Sak lopital ena enn. Me ena de dimoun frer bann, swa minis, swa bann responsab o pouvwar. De la, dan sink la. Mo pa mansionn non parski mo pa le fer dimal, me al get bann non la, inn mete lasemenn dernier la. Ou pou trouve dan sa sink non la, ena de ladan ki bann tre, tre pros de bann minis ou bann dimoun o pouvwar. E kouma sa pou kapav inspir konfians lapopilasion? Okontrer, konfians la pe sape de zour an zour. Donk, lepei pe rod enn leadership for. Malerezman, le Premie Minis aktiel, kouma nou kone, ena so problem, nou pa pou rerant ladan ankor. Kouma nou kone, li ena so lepe de Damokles lor so latet. Me seki pou arive, la so kes pou al Privy Council. Letan li al Privy Council, de kiksoz kapav arive, pa plis. Enn, li gagn so kes, e si li gagn so kes, li pou santi li kontan, et cetera. Be, dimoun ava, bon, nou tou pe atann parski enn kes exsepsionel sa. Nou tou pe atann ki zizman la pou ete. E si li gagn so kes, bon, ok, li gagn so kes, li pou ena enn satisfaksion, e dimoun osi pou bizin dir, bon, be kanmem, li gagn so kes. Me deziem posibilite, li pa gagn so kes, me li perdi so kes. E la ki le problem vinn pli konplike, pli grav. Si li perdi kes, sa ve dir swa ou gagn, swa ou perdi sa. Si ou perdi ou kes, be deza pandan sa period ki finn atann kes la vini, ou pran bann desizion mazer, Me o non de kwa ou pran sa desizion mazer la? Ou nepli Premie Minis lerla, ou bizin ale, ou perdi ou kes. Me tou sa bann desizion ki pe pran, se sa ki le kestion ki fondamantal ki bann dimoun de valer poz zot mem. Bon, mo ti kapav miltipliye lexanp, li pou vinn long, me selman mo bizin dir ki enn pake desizion mazer, mem la desizion ki kote ena bel deba la dan Metro Express. Loan ki finn pran, bann det ki finn pran. Me tou sa inn fini pran, li finn pran. E alor, ki pou arive si ou perdi ou kes? Me dan le de ka, swa sa, swa sa, swa gagne, swa perdi. Si gagne, mo dir, e si perdi, mo dir. Me si ki ou gagne, ki ou perdi, dan le de ka, li pou ena tout le rezon di mond pou li apel le pei o zirn rapidman. Rapidman, mo dir dan le 3, 4 mwa ki swiv sa zizman la. Obligatwarman. Si li'nn gagne, parski li ilezitim ziska azordi la, nou finn dir, nou pe res kontigne dir. E tou dimoun inn konpran. Vinn Premie Minis par fason ki li'nn fer, li pa ilegal, sa nou finn pran pozision, nou MTM, de le depar. Li pa ilegal, me li imoral. E imoral, donk ilezitim. Me si li'nn gagn so kes, be lerla li bizin al dir lepep, be mo ti ena rezon, mo'nn gagn mo kes, ala mo pe fer eleksion. Tou lezitimize enn fwa pou tout, e lapopilasion a gete ki li pou fer. Lerla bizin fer enn kanpagn valab. Sa dan ka kot li gagn so kes. Me dan ka kot li perdi so kes, me obligatwarman pou bizin refer eleksion. Tou ekraze, tou ledifis efondre. Parski finn ena enn izirpasion de pouvwar, finn gagn pouvwar par enn fason ki zizman la pe kondane, donk pou bizin re-apel le pei o zirn. Dan le de ka. Bon, tel etan le ka, enn pouvwar ki ti ena lespri. Deza nou pe kriye mem depi enpe letan, hein. Kriye, me bann la pe kontigne dire mem, parski bann Morisien, zot pa sovaz. Bann Morisien pa desann lor lari pou kraz tou zot. Zot atann zot ler vini pou zot pran aksion, me ler la vini par ki mwayin? Sa dimoun ki nou pe dir ilezitim la, se limem ki bizin apel pei la o zirn. Enn zafer bien drol sa. Me li koumsa, so signatir la pou marse. Letan li met so signatir, letan li al fer bann reket ofisiel, lerla pei pou et apele o zirn. Me lasitiasion ki nou finn pase ziska sa zour la arive, be li pou enn sitiasion komik. E boukou kestion pou poze dan lakanpagn. Me puiske tel e le ka, dan le de ka, li bizin rapel pei o zirn, nou, nou panse ki li bizin, fransman, mo bizin dir ki mo pa enn lezis pou kapav konn tou sa bann fines la. Me nou'nn diskite ant nou, mo'nn pran konsey osi, e bann dimoun ki ena lexperyans dan bann zafer de Privy Council, panse ki li toutafe posib pou demann enn early trial laba, parski sa ka la, li enn ka exsepsionel. Ena boukou pei osi pe atann pou gete ki zizman pou sorti dan sa ka la. Enn ka, pa bliye, kot dan enn lower court, mazistratir inn kondann li, inn al dan Lakour Siprem apre enn lapel, inn donn li rezon, gagne, e la pe reavoy sa pli lwin, e be li pou, kisannla dan sa de lakour la ki ti ena vreman rezon? Lower court la, nou lir zizman, enn zizman ki boukou, boukou dimoun inn fer eloz, fason finn redize, bann pwin ki finn souleve, epi Lakour Siprem finn vinn lor enn kestion inpe spesial, e la li vinn enn matter of interpretation, e nou pe bizin kone, be avoy sa dan higher court, setadir Privy Council, pou nou gagn nou explikasion. Be, dan sa ka la, nou pe dir, ena tou rezon pou demann enn early trial. Me si ou les zafer deroul par limem, enn zafer kapav pran 1 an edmi, 2 an, sa. Plis mem. Kapav plis mem. Si ou les li al par li. Me si ou fer enn demann, ou anvi fer kiksoz, e tou Lil Moris pe anvi, mwa, mo krwar Pravind Jugnauth ena toutes les raisons du monde pou li al dan sa direksion la. Fini enn fwa, fini kone enn fwa pou tout. Parski kelkeswa lasoz, li pe al laba e zizman la pou tonbe to ou tar. Anou fer li vit. Me si nou resi fer li vit, within 1 an, e ki, kelkeswa le zizman ki tonbe, pou bizin apel pei aux urnes. Savedir, eleksion zeneral pou bizin fer dan enn maximum de 12 a 15 mwa, apartir d'aujourd'hui. Pli Privy Council fer li boner, pli eleksion zeneral la pou vinn boner. Or, se lezeleksion zeneral ke lapopilasion pe demande. Lapopilasion pa pe demann enn eleksion parsiel, mem si lademokrasi exize ki pou bizin organiz li. Me dimoun ou al dan Quatre Bornes zordi, ou ale, ou al gete, personn pa pe, kouma dir, get involved, zot pa pe tro, l'intérêt n'est pas là. Me bann dimoun Quatre Bornes ki avek nou la, zot pa pe pran sa a ker. Zot pe demann autre chose. Pou zot, se lafer, seki gouvernman pe fer ki bizin met, kouma dir, divan lepep pou lepep pronons li. Donk, li inportan, nou panse, pou toultan MTM inn al inpe avan bann evennman, hein. Boukou de soz, mo trouv bann dimoun pe repet deryer mwa. Me la, nou pe dir ki li bizin demann enn early trial, pa zis les zafer la ale. Demann enn early trial, e dan le but pou ki, toutswit apre larepons de Privy Council, toutswit, vedir dan lespas de 3, parski enn eleksion, ou pa kapav fer li dan 2, 3 zour, dan lespas de 3, 4 mwa, ou fer li. Mintnan, pou lezeleksion parsiel, mo pou donn de lexanp ki mwa mo kone. Enn, mo ti mwamem, dizon, la personne plus impliquée. C'était en 1987. Finn ena enn eleksion, enn kandida ki ti demisione, enn parlmanter ki ti demisione dan sirkonskripsion nimero 12. E kom par maler, se parlmanter la, li desede il y a quelques jours, hein. Donk, nou prezant nou sinpati du MTM a sa fami. E mo finn ale personelman, mo reprezant le MTM avek enn de bann kamarad. Donk, sa personn la, li desede mintnan, me li ti demisione parski so nom ti atase avek enn fleo de, enn aksion de drog, so nom ti mansione dan enn komision ki ti pe sieze kouma la, e enn lot komision pe sieze la, mem zafer, so nom ti mansione, li pa'nn aksepte sa, li demisione. Kouma li ti ena toutes les raisons du monde, e nou ti felisit li pou sa aksion la. Me kan li demisione, li demisionn kouma depite, li ti mem minis osi, hein. Li demisionn kouma depite. Me le pos inn vinn vakan parey kouma li ete aster la la. La, ena enn depite inn demisione. Donk, enn pos inn vakan dan sirkonskripsion nimero 18. Laba ti dan nimero 12. E gouvernman a set epok la, mo bizin dir, ti o kre de la vag, pli ba ki kapav dir. Mo pa pou donn poursantaz, me a lepok, sete le gouvernman de Anerood Jugnauth, hein, ki ete Premie Minis, e ti ena Ble Blan Rouz, ti ena Travayis ansam avek li, epi ti ena PMSD ansam avek li. Donk, le trwa, Ble, Blan, Rouz, enn kote, e lot kote, ti ena MMM avek enn group, enn lot parti ki Bachoo ti reprezante, sa lepok la. Be, dan sa konzonktir la, kot le gouvernman, savedir Jugnauth avek Ble Blan Rouz, ti o kre de la vag. Kifer? Parski bann depite ti arete aletranze, a Amsterdam, dan enn istwar de drog. Letan sa inn arive, be, bann la dir, bizin fer eleksion, enn depite inn demisione. E tou dimoun ti pe dir, kitfwa li pa pou rod fer eleksion, parski Jugnauth konn so manier, li kri-kri li. Li kapav, li friz lantidemokrasi de tanzantan. Dimoun ti pe panse, la, ki li pou fer. Be, sete a sa lepok la ki, bon, mo pa pou rant dan bann detay, me li finn fer apel avek mwa e mo'nn tom dakor pou al sov lasitiasion. Bon, ou analize sa, ou gete, hein. Dimoun ti pe panse mo toke, mo fou. Sa boug la, li pa konpran nanye dan politik, li pe vini, li pe al rant dan sa vagon la la. Me mwa, letan mo ti analize, mo ti gete, mo ti trouve ki gouvernman la ti pe fer bon travay, li. Lor devlopman, ti ena enn pake zafer ti pe arive ant 83 e 87. Bizin gete enn pei kouma gouvernman ti pe azir. La prosesis d'indistrializasion ti pe pran lanpler. E nou dir, be lakoz bann problem de mœurs, bann problem de bann dimoun, sertin dimoun dan gouvernman la, lakoz sa, gouvernman la pou al kraze, e Moris pou al gagn enn lot tip de gouvernman. Non. Lerla mo'nn deside pou rant dan politik, mo'nn rantre. Me letan mo'nn rantre, nou'nn al fer kanpagn, parey kouma pe arive aster la la. E letan kanpagn koumanse, lerla, Premie Minis de lepok, li trouve ki zafer la pa sa kantite move pou li la, kouma li ti pe krwar dan koumansman. E ki li'nn fer? Li disoud Lasanble toutswit, olie organiz enn eleksion parsiel dan nimero 12, enn an, enn tipe plis, 15 mwa apepre, avan leseans de la lezislatir, gouvernman ti kapav kontigne ankor enpe plis ki enn an, li trouve, non, li pa bizin atann, li disoud Lasanble. Lerla mwa ki ti dan kanpagn pou eleksion parsiel, mo retrouv mwa dan enn kanpagn pou eleksion zeneral. E li deklans eleksion zeneral pou lepei. Donk sa enn de zafer sa. Mo pe panse ki sa ena boukou risk rearive la. La, la, la. Nou dan enn eleksion parsiel ki pe deroule. Be, si ou pran bann lexanp, kouma mo'nn dir, ena enn deziem lexanp, le ka de Plaine Verte, nimero 3. An 2004, ti ena enn depite Plaine Verte, mo krwar ti enn depite MMM, lopozision. Laba ti enn depite gouvernman, seki mo'nn dir zot la, hein. Isi ti enn depite lopozision. Donk, tou le de ka de figir nou'nn trouve. Inn demisione. Kan li'nn demisione, gouvernman ti dan move, move difikilte. Dayer, lopozision pa al pran pouvwar apre la. Savedir gouvernman ti dan move difikilte. Me gouvernman, ki li pou fer? Enn depite inn demisione, nou dan enn demokrasi, li deklans prosesis elektoral pou enn parsiel dan nimero 3. Se la ki mo ti sekreter zeneral Parti Travayis, mo kone ki mo pe dir zot. Lerla nou finn pran enn kandida ki apel Dokter Husnoo, ki zordi trouv li dan lot kote. Nou pran Dokter Husnoo, nou'nn al depoz so kandidatir pou nou al fer eleksion parsiel dan nimero 3. Letan zafer pe koumans deroule, e gouvernman trouve sitiasion konplike, terib, finalman, inn cancel sa eleksion parsiel la, e inn donn eleksion zeneral antisipe, ankor enn fwa, mem zafer ki ti arive an 87. De fwa finn ariv sa. Ena lezot fwa, kapav ena, mo pena dan mo lespri, mwa, me ena de fwa kot li flagran. E mwa, mo panse gouvernman pe vey de pre, zot pou sey atann le pli tar posib. Ou kone, an septanm la, ena enn dat fatidik ki bizin fini deklans Nomination Day e dat eleksion. E ou ena 6 mwa apre pou met sa dat eleksion la. Mo panse li pou atann le pli tar posib pou li deklar so lintansion e fer li vinn enn fe. E letan li pou met dat eleksion, li pou met sa le pli tar posib. Mwa, mo panse li pou al ziska desanm, parski konze lekol, li pa pou rod fer sa avan, li pou gagn maximum letan. Konze an desanm, dimoun gagn bonis, pou fer inpe labous dou par si, par la, pou sey remont enn tipe lapant. Eski li pou met kandida, li pa pou met kandida, nou pa kone. Me pou fini enn tipe lor sa laspe eleksion parsiel la, finalman, li pe vinn enn lager ant bann parti lopozision. Pena enn lopozision, ena lezopozision. Hein? Sak parti pe met enn so kandida. Me pe konplik lasitiasion davantaz. Me selman, se enn ze demokratik. Nou pa kont nou ki sak parti met so kandida. Me seki pou bizin fer kan ou met ou kandida, ou bizin fer kanpagn. Nou espere pou ena bann fas a fas. Se sa ki nou panse, nou, dan parti MTM, kanpagn bizin fer dan sa fason la. Gouvernman bizin vinn met so kandida osi, me selman pa nou ki diriz li. Me bann lopozision inn fini anons zot kandida. E nou dir ki dan bann ka koumsa, exsepsionel, li pran an konsiderasion, letan ou fer ou swa de kandida, ou pran an konsiderasion bann laspe inpe partikilie. E nou, dan nou parti, nou panse ki dan konzonktir aktiel, ou bizin met enn kandida, biensir, e lapopilasion de nimero 18 pou al vot pou enn dimoun, li bizin enn swa bien kler, li bizin so lespri bien kler, li bizin an fonksion, an fas de tou bann done koumsa se dwa, pou li kapav fer so swa trankilman. Me dan sa kad figir la, dan sa kad figir la, li inportan ki nou rezone ki kalite sa dimoun la bizin posede, ki kriter li bizin satisfer. Nimero 1, dapre nou, li bizin enn zenn. Nou pe koz Quatre Bornes la, hein. Ou bizin pran an konsiderasion ki ena deza de personn laba ki eli. Trwaziem la ki'nn demisione. Be, ou bizin gete sa de personn la ki zot reprezante deza. Donk, seki ou pou amene la, li bizin konble, konplet sa trio la. Li kapav dan lopozision, li kapav kote gouvernman, me li bizin ena bann karakteristik ki konplet le trio. Parski enn eleksion parsiel, seki nou pe dir ena dan Quatre Bornes, la soz la pli esansiel, se kwa? Bon, ena dimoun pe dir, oh, li pou fer enn eleksion referandom. Bon, mo pa trouv enn eleksion parsiel kapav vinn enn referandom. Referandom, li bizin enn eleksion zeneral. Dakor? Ena dimoun dir ou koumsa, bon, ena problem metro leze. Ena dimoun, ena dir ou ki pou fer ek bann dimoun bazar Quatre Bornes. Sa bann pwin presi ki ena zot linportans, me selman, le kriter nimero 1, se ki Quatre Bornes, Belle Rose Quatre Bornes, sirkonskripsion nimero 18, ena enn depite mankan. Se sa lesansiel. Ki pe manke? Enn depite. Me enn depite, se kwa? Se pa enn dimoun ki organiz bann referandom, enn depite. Enn depite, se enn dimoun ki vinn ofer so servis, travay pou lepep de sa landrwa ki'nn elir li la. E anmemtan, enn koroler, li travay pou odela osi. Li kapav, si li apartenir o gouvernman, ed pei bouze dan enn sans. Si apartenir a lopozision, li kritike, li amenn bann propozision pou fer so sirkonskripsion e lepei avanse. Se sa lesansiel, pa sa ki nou pe tande. Nou pe tann tou dan sa eleksion parsiel la, sof lesansiel. Setadir ki Belle Rose Quatre Bornes pe rod, bizin swazir so reprezantan pou reprezant li. Savedir so serviter, lepep de Quatre Bornes pou swazir so veritab serviter. Enn depite, se enn serviter di pep. Alor, vwala seki nou ti anvi dir lor sa soz la, bann swa ki nou pe dir, bann kriter. An prinsip, nou, ou kone, nou dan MTM, nou dir, be, enn eleksion, wi, toultan nou get odela. Fer enn eleksion pou ranplas, alor, dizon, ou fini swazir ou reprezantan. Enn dimoun pou bizin eli la, non? Si pe fer parsiel la. Mo pa krwar, me si pe fer, enn dimoun pou eli. Me sa dimoun ki pou eli la, li fini eli. Be apre nou res la mem, nou fini, ki pou arive apre? Apre, ena bann lezot zafer pou deroule la. Ena eleksion zeneral pe vini. Donk, nou bizin, letan nou fer nou swa de kandida, pran an konsiderasion seki nou dir antan ki prinsip lor kalite enn depite. Me nou finn arsi dir ki dan konzonktir Moris, nou bizin ena enn tier depite ki reprezante par lazant feminin. Nou pa'nn dir sa? Nou, dan nou parti, nou dir, demin eleksion zeneral, nou met kandida partou, enn tier nou bann kandida pou bann madam. O e for nou pe dir, enn tier kandida pou bann madam. Si nou pe al tousel, nou pou met enn tier, savedir 20 kandida madam. Me si sa koumsa, nou krwar ladan, nou dan fas enn sirkonskripsion kot ena de zom deza depite la. Be lozikman, tou parti ki vinn afis so kandidatir, ti bizin propoz enn kandida madam. Li telman lozik. Si ou pa kapav, bon, be nou pou bizin fer mem enn swa. Si nou trouv nou zis avek, bon, ena enn parti finn met enn kandida madam, hein, mo pa pe fer so kanpagn, okontrer, mo bien lwin, nou bien lwin depi la. Selman sa kandida madam la, li bizin atase enn lot kriter ansam avek li. Li bizin pa enn novis. Alor la, mo fini dir laverite pou lot. Li bizin pa enn novis. Parski enn novis dan konzonktir aktiel, ena deza de depite eksperimante laba, li bizin enn dimoun ki kanmem ena enn ti bagaz politik. So personalite inportan. Bizin swazir enn personn ki ena enn bonn personalite. Bon, nou, si nou ti ena pou al delavan pou sa kanpagn la, nou ti pou al dan sa direksion. Me zot kone nou pros avek le parti, le PMSD. Nou travay boukou ansam. PMSD inn swazir so kandida, nou pa'nn rant dan so, kouma dir, bann kriter ki li vinn fer, li ena tou so striktir. Bon, nou finn ena enn de ti diskision, sa pwin ki mo pe dir la, enn pwin ki inn soulve. Me selman, pa neseserman ki dimoun trouv kandida profil ki bizin la, li kapav pa finn ena sifizaman, li kapav inn al enn tipe tro vit osi, mo pa kone. Me de tout fason, nou pou atann nomination day, parski bann kandida anonse. Me apre, ou pa kone, se pa zot mem ki ou pe trouve zour nomination day. Mo'nn trouv bann zafer extraordiner arive, mwa. Mo'nn trouv bann kandida, dan zour eleksion la mem, sa zour la an plas, kouma dir, seki ti bizin la, ou pa trouv li, ou trouv enn lot. Donk, nou pou atann enn tipe, nou pou gete ki manier, me nou, nou dir li bizin ena sa bann kriter la, pou li enn zenn, li bizin dan lakonzonktir, ou pa oblize enn profesionel pou fer politik, hein. Nou trouv Guy Rozemont pa ti enn profesionel, li. E li'nn fer enn politik o nivo. Me selman dan lakonzonktir aktiel, nou panse, pou li donn konfians a lapopilasion, mo pe dir sa par lexperyans. Mwa, mo ti enn profesionel, mo fek explik zot dan eleksion parsiel 87, mo'nn santi sa. Letan ou rantre dan kanpagn, me ou bizin ena bann lezot karakteristik, ou bonte, ou fason koze, ou sourir, tou sa zwe. Me selman, lefet ki mo ti enn profesionel, inn inspir boukou konfians dan sa demaraz de kanpagn parsiel la. Epi dayer, letan inn fer eleksion zeneral, zot kone mo ti eli an tet de lis, me parski dimoun ti pe anvi sa. Donk, sesi etan di, mo bizin dir rapidman enn de kiksoz ankor ki pe fer la une de laktialite, e li zwenn enn tipe seki nou finn dir, parski le problem ki fer sitiasion la pe degrade, se parski law and order nou pe trouve, nou pa pou rant dan bann detay, tou dimoun konn tou kiksoz. E erezman, nou bizin felisit kanmem sa tim ki pe fer travay dan komision ladrog. E finn ena enn komision ladrog, kouma mo'nn dir zot avan, ki ti enn bon travay, selman sa zafer la ti al tegn apre. Nou espere ki li pou kontigne, pou ena bann kiksoz ki pou sorti depi ladan. Pa zis fer enn rapor, apre rapor la pena swit. Me li tre bien seki dimoun pe konn sertenn kiksoz ki zot pa ti pe kone. Rol prizon, ki bann magouy, ki bann galfat ki arive laba. Ki manier dimoun depi dan prizon pe gagn lanat, ki manier dimoun dan prizon pe gagn mobail. E depi dan prizon, li pe telefone, li pe fer enn program radio. Se hors du commun, se pa posib. Li kler ki ena enn kafouyaz, pa selman enn kafouyaz, me enn deregleman inkrwayab di sistem. Donk, nou pe atann ki pou ena rezilta, la nou pe aprann bann kiksoz. Ena ankor enn pake bann inkoni ki pa ankor sorti. Me nou pe aprann bann kiksoz, nou pou tann bann zafer pe arive, nou espere ki pou ena bann travay de valer ki pou fer. Mo pa kone kisannla ki pou fer sa, akoz sa ki mo'nn dir, bizin pli vit ki kapav, fors Privy Council donn so rapor pli vit, organiz eleksion zeneral, e apre les enn gouvernman ki lepep refer konfians, vinn delavan pou kapav aranz tou sa bann kiksoz la. Donk, anmemtan, dan lafoule, nou ena le ka de Shaukat Ali Soodhun. Bon, nou pa kone kouma nou pou kalifie seki nou pe tande, seki nou trouve. Pena zis sa ka la, hein, bann zournalis inn fer zot travay, inn met enn seri de bann problem konsernan sa. La, dan Larabi Saoudit, nou fek gagn bann papie ankor pe sorti dan Larabi Saoudit, kot laba pei la, li pe pran bann aksion ki nou pa abitie ek sa. La, enn kamarad fek donn mwa sa la, mo trouv dan Larabi Saoudit, Saudi ministers, civil servants are now banned from marrying foreign women. Desizion Larabi Saoudit. Me kamarad Soodhun sa, li laba, li ena enn soz intim avek bann dirizan de Larabi Saoudit. E nou panse, non selman ki li bizin step down, Pravind Jugnauth pa pe kapav parski letan pe koz, letan li pou koz ek Soodhun, Soodhun dir, "Eh, twa, to kes. Get sa, pa koz ar mwa, twa, hein. E koumsa zafer la deroule. Me ki li pou fer lot la? Donk, se nou ki bizin dimann sa. Lakoz sa nou pe fer konferans de pres, nou. Li bizin step down par limem. Pa zis step down, bizin fer enn lanket lor Soodhun. Depi ki li finn rant dan gouvernman, ena enn de bann zafer pou sorti avan osi, parski mo bizin dir zot avek tout fransiz e avek tou le serye di mond, ki nou tann bann kiksoz, nou, lor bann dimoun, parey kouma zournalis osi tande. Me osi, kan zot tann enn kiksoz, zot pa koumans ekrir sa toutswit, zot al fer enn resers de zot kote. Me letan nou fer resers, nou bite. Nou pa gagn bann fasilite pou nou kapav, nou ena mwins fasilite ki bann kamarad zournalis. Me kanmem, nou fer enn resers. Me selman, lor kalite bann dimoun ki vinn donn nou bann informasion. Li inportan terib sa. Hein, parski mo konn bann dimoun avek ki mo'nn grandi politikman, inn fini fer 30 an pase mintnan. Ena bann dimoun ki mo kone pa pou koz ninport. Me selman, zot dimann a et proteze zot osi. Me ki mannyer mwa mo kapav vinn delavan, mo koumans dir, "Eh, tel dimoun inn fer tel zafer, tel zafer, tel zafer." Mo pa pou kapav dir, parski ou pou dir mwa vinn prouve, prouve. Me lakoz sa ki nou ti dir ki bizin protez, premierman, nou ti dir ki dan biro Premie Minis, bizin met enn komite spesial, e rod bann dimoun de tre haute valeur, lezis e non lezis ansam, pou etidie tou bann kestion de koripsion ki dimoun kapav vinn dir ou, sirtou konsernan bann dimoun ki diriz pei, e osi bann dan lopozision. Nou osi, nou osi, nou bizin pret nou a sa. Si dimoun tann dir nou fer enn zafer, nou ki dan lopozision, nou finn tann fer enn zafer ki pa korek, be gagn drwa al dir laba. Me kan al dir laba, fer enn manier ki dimoun la pa ferme parski li pena tou mwayin pou li gagn bann informasion. Li pe vinn koz avek tou so, ou bizin konn fer, bann dimoun la bizin konn fer ladiferans ant enn dimoun serye ki pe vini, me ki pena bann prev evidanse. Hein, li pa kapav al limem, me li vinn dir ou, aster se a ou de fouye, dal trouv laprev. Donk sa nou ti dir bizin, ziska ler nou pa'nn tande, me nou, enn komision ladrog inn vini kanmem. Komision ladrog avek tou seki lalwa dan Commission of Inquiry Act dir, finn al dapre sa, be ou pe tande ki pe arive la. Finn enn bon kiksoz inn met sa komision ladrog la. Kot ou ti pou al konn tou sa bann zafer la? E pou ena pa aksion pou pran. Donk nou, nou dir, bizin enn komite spesial, nou pa apel li enn komision, gete kouma pou apel li, dan biro Premie Minis, kot tou dimoun ki ena enn informasion konsernan bann dimoun ki pe ena rol inportan dan lepouvwar ou mem dan lantipouvwar, vinn poz sa laba e protez sa whistleblower la, e trwazieman, al fer lanket. Si ena enn zafer koumsa, momem, mo ena bann informasion pou done. E kan mo dir mwa, mo pe dir pa selman kom lider MTM, me bann dimoun mo finn ena bann rol inportan dan lepei, e avek tou leserye ki m'anim, mo pou al donn informasion. Be lerla ou pou trouv inpe bann zafer ki koumsa pa, malgre tou seki bann zournalis pe fer, mo pa'nn trouv bann zafer, enn de zafer sorti. Me par kont, ena dimoun inn vinn donn nou informasion dan lekel nou oblize krwar, parski mo konn sa bann dimoun la. Sa bann informasion kot zot mem, zot finn, kouma dir, inn vinn, inn propoz zot pou debourse pou zot gagn kiksoz. Gro, gro som. Me pa sa ki apel koripsion. E li pe kontigne. Bon, aster, mo pe dir an gro, me mo'nn dir, met sa striktir la dibout, les dimoun vini. E anmemtan, Komision Ladrog, nou propozision ki li pa, letan li fini donn so rapor, komision la pa tegn, les li on. Li kapav reouver so laport kan li oule, pou li resevwar sertin, li standing, li kontigne. Si ou pou fer komision, apre li pou vinn parey kouma premie komision ladrog, rapor res dan tirwar, apre nanye pa'nn tande, enn de ti zafer, tapaz, apre tou inn tegn, pa'nn tann nanye. E komie dimoun, ou krwar sa bann zafer ki pe arive la, li zis aster la sa? Bann dimoun ki pe fer tranzaksion, et cetera, li zis aster la? Bon, milion, milion, sa kantite milion gagne la, me over years pe opere. Donk nou felisit bann dimoun ki, mo pa kone kisannla zot ete, hein. Me, be, e bizin ena enn de bann dimoun kanmem ki pe fer travay la kouma bizin e pe donn rezilta. Bon, gouvernman ena tou so rezon pou flat limem si li, li responsab. Me nou pena prev ki gouvernman, ki sa gouvernman la, li responsab limem 100% bann rezilta. Nou pena prev. Parski mwa, mo ti dan gouvernman avan, mo kone enn paket travay ti fer avan, lor kote intelligence, ki bizin intersepte bann, kouma swiv, intersepte bann dimoun ki pe fer tranzaksion ladrog, dan por, dan aeropor, dan seaport. Pa bliye ki mo ti dir pou Rodrig, mo ti dir ki fer atansion. Kan ou ouver laeropor, ou fer Réunion al Rodrig direk, fer atansion, parski ladrog kapav rantre dan enn fason, dan enn lot fason ki pa ti existe avan. Me tou sa bann zafer la bizin pran an konsiderasion. E pou Soodhun, donk, nou pe dir ki bizin fer li step down. Si li anvi demisione, li demisione, pa bizin per sa, Pravind Jugnauth. Li menas ou, li dir ou, mo demisione dan nimero 15. Dir li, ale. Li toutafe a vot oner si ou resi fer sa. Si ou dir li ale. E mwa, mo pa trouve ki gouvernman la, malgre so flansman inkrwayab dan sondaz dan lepei, mo pa trouv sa gouvernman la, kouma dir, ki li pou perdi si Soodhun ale. Mo pa trouve, mwa. Pa trouv li pou perdi gran soz, mwa. Okontrer, li ena tou a gagne. Alor, nou pe dir ki sa eleksion nimero 18 la, bon, les li swiv so kour, me pou ariv enn ler, si fer sirtou sa zafer Privy Council donn so zizman boner, pou ena eleksion zeneral antisipe, e nou bizin prepar nou. Mintnan, kan nou prepar nou, nou trouv lopozision la, mo pa tro dakor ki fer lopozision gagn vinn ansam. Parski ou program ki ete, pa kapav dir fer tou lopozision, met enn sel kandida. Mo tann sa, enn zafer ki mo pa kapav konpran sa. Tou lopozision ti bizin enn sel kandida. Mo pa dakor ek sa, mwa. Wi, ou bizin dakor lor ki ou anvi fer ek ou pei, fode tou dimoun anvi fer mem zafer ek pei la. Si ou gagn anvi tir pei la dan enn direksion ki, kouma dir, pou fer lamizer pou lepep, be nou tou pou met mem kandida. Li pa korek sa. Dabor, mo ti pou kontan fer enn inifikasion. Me selman vinn dir mwa, sa depite la, ki li pou fer pou Quatre Bornes, Belle Rose, dabor, parski li pe vinn enn depite de sa landrwa la, enn fwa ki li eli, epi deziem, ki gouvernman pou fer, ki sa nouvo gouvernman an perspektiv la pou fer avek lepei. Parski enn fwa ki ou mars ansam, be ou bizin kapav kontigne mars ansam devan. Non, me pa sa ki nou tande. Tou met enn sel kandida. Erezman, enn de finn objekte, e mo salie Duval, mo trouv li pa'nn rant dan piez. Dakor? E mo espere ki li kontigne dan sa direksion la. Nou pe zwenn nou, nou pe asize, nou pou gete dan ki fason, enn fwa ki zafer vinn serye, ki manier pou fer sa kanpagn la marse an bonne et due forme. Parski bizin deba avek lelektora de landrwa, e bizin deba avek bann lelektora de Moris, e bizin enn deba ant bann kandida ki pe propoz pou pas a la depitasion. Kouma mo dir zot, tou seki mo ti anvi dir, e pou fini, pou dir ki le gro problem, lot gro problem monstrie dan le gouvernman, mo dir, mo pa'nn port atansion, me mwa, mo touzour la pou lev bann ti makanbol mem. Nou ena enn minis mantor. Nou ena enn minis mantor. Se le Sir Anerood Jugnauth. E, bon, la, li fek malad, nou sinpatize, mo espere li rekiper pli vit ki kapav, mo tann dir li'nn ameliore. Me selman, eski li'nn fer le travay de mentoring enn fwa depi li finn gagn sa responsabilite la, la? Mo ti a kontan kone lekel. Alor, ou trouve sa enn problem sa gouvernman la. Ena ki pou fer la? Li pe larg sa pos la. Me pa kapav les li vinn enn sinp ti depite, bizin fer kiksoz. Ki pou fer pou tini, kouma dir, so latet ot inpe la? E, met sa. Mank enn ti kou, ti kapav dir manter tou. Inn dir minis mantor. Me ki mentoring minis mantor inn fer? Ou kone ki sa, li enn job nob sa, hein? Dayer, mwa, mo krwar ki ninport ki gouvernman ki vini, bizin enn minis ki responsab mentoring. Lakoz samem, lakoz pa ti ena li, ki sa gouvernman la inn pas par tou sa difikilte la. Boukou zenn inn rant dan vagon politik, zot finn reysi, zot finn vinn depite, ena inn vinn minis, ena inn vinn PPS, anfas avek tou sort bann kalite atraksion e tou sort bann kalite problem osi, me pa ti ena okenn formasion pou pran sa responsabilite la. Vwala le problem. Be la, nou pou revinn parey la. Ou dir mwa, al fer enn lalians avek tou sa bann parti lopozision la, me pou kwa fer? Pou fer kwa? Mwa, mo ti a kontan kone qu'est-ce qu'on va faire. Me nou, nou ena enn proze de sosiete, nou, hein. Mo pe res repet li. Nou pre, nou. La, nou ena enn de bann zenn pou vini depi letranze, bann Morisien, ki pe travay pou nou, le MTM. De letranze pe ed nou pou formil, pou format enn sistem legal pou nou nouvel konstitision. E nou espere nou pou organiz enn reynion avek zot e avek sa bann zenn la anmemtan, pou kapav montre le sérieux du MTM, dan lekel lapopilasion ena tou rezon krwar. MTM, se lavenir. MTM, se le gouvernman de demin, sa. Alor, dan ki fason li pou pran so lanvole, res a vwar, ou pou trouve oumem. La, nou pou ena enn seri de sorti lor terin ki nou pou organize kouma liver amelior enn tigit la, parski pe fer inpe nwar boner, e dimoun travay, donk li les nou zis ant 5 er e 6 er pou fer politik, me li pa sifizan. Donk, me nou pou vini. Me li inportan ki lapopilasion gagn konfians dan sa nouvo travayism ki existe a Moris depi 2014. Nou apel tout lapopilasion, sirtou bann travayis de valer, ki mo finn kotwaye, ki mo finn ede a forme, ki mo finn met dan bann pozision de responsabilite. Sa bann dimoun la, zot pa partaz mem pwin de vi ki enn ti group travayis lao ki pe fer lapli e lebotan. Se domaz. Zot ti bizin bouze, fer plas, les sa bann lezot la monte. Nou pa pe dir zenn, nou dan laz. Nou pe dir bann nouvo. Gagn pos de responsabilite. E tou mo bann kamarad ki avek mwa isi, me osi ki dan le parti par deryer, ki pa par deryer la fizikman, me mo le dir dan lepei, nou ena bann brans partou, tou sa bann dimoun la kone ki nou pe deza prepar enn relev. Pou noumem, pou momem, mo pe prepar relev deza. Mo pe prepar mo relev. E nou pa ankor vinn dan pouvwar. Me parski sa dwa se fer. Se le gro problem de Ramgoolam e de Parti Travayis, pa finn prepar relev. MMM, pa finn prepar relev. Mem zafer pe ariv dan kote MSM. Pena relev. Me sinon, ou trouv ou avek enn relev non forme, enn kout vinn di siel, koumsa. Me Ramgoolam pa'nn vinn di siel mem enn kou. Li pa'nn koumans, tou dimoun ti krwar kas pake, sa extra. Ou ti atann ki pou fini karyer sa fason la? Vwala seki nou ti anvi dir zot. Mo bizin dir osi ki pou fini lakonferans de pres, nou ena de soz rapid. Enn, premierman, nou bann sportif inn fer extra bien, pe kontigne fer bien. E nou krwar ladan nou, sa se vreman Lil Moris, tous ansam, parey ki mo mete lao lor mo bandrol la, tous ansam, nou felisit sa bann sportif la, nou kontigne ankouraz zot e bann lezot osi pou kontigne perform e fer le maximum posib. Zot lev, ki zot leve lao? Le flambeau, se nou sinbol sa, le flambeau, get lao la. Hein? Mo ti a kontan ki, kouma dir, lapopilasion koumans abitie zot ek sa. Li dimann nou boukou, boukou larzan pou fer konn noumem, le MTM. Me si ou get nou program, si ou get nou proze de sosiete, si ou get nou bann slogan, e si ou get nou sinbol, si ou get nou gourous, nou premie gourou se Maurice Curé. E zot kone, zot premie parti e sel parti ki, tou le 23 fevriye, al fer enn depo de zerb o Champ de Mars, parski Curé ti lans le travayism morisien laba. Deziem e dernie soz ki mo ti anvi dir avan mo ferm sa konferans de pres la, se ki nou salie le nouvo prezidan de Lind. Hein? Be, kifer nou pe dir li? Parski enn pake pei fer zot prezidan. Kifer sannla? Parski, bon, ena enn lafeksion inpe spesial avek sa pei la, sa se enn soz. Me deziem, ekout so diskour ki linn fer. Get enn kou ki linn dir. Kan li pe pran sa responsabilite la, pou li, mo krwar Maya Hanoomanjee, Speaker, ti bizin al, pa zis al ekoute, bizin pran inpe leson, pa neseserman parti ale sa, hein, lor internet ena tou. Sa bizin konn manipil li internet la, li get bien, e li pran sa kouma dir, so bann moto. Gard sa dan bann, mwa, mo kone kan mo ti pe aprann, mo ti pe fer sa, mwa. Mo ti pe aprann, ou aprann tou bann nom, bann bakteri, ena par milie, bann nom inpe drol-drol. Ou ekrir li, ou gard enn plas kot, koumadir, ou kapav, li frap ou latansion toultan. Me li kapav fer sa, met sa dan so biro laba, mem dan Speaker's office, oubien mem dan parlman. Li gete ki linn dir. Dir ou, enn fwa li finn rant dan sa toz, li finn okip sa plas la, li met sa toz la lor li, il est le président de l'Inde, li pa politisien aster. C'est le président de la République de l'Inde. Sa di tou. Lakoz sa ki mo nou le clore sa konferans de press la an rapelan sela. Dakor? E nou ena boukou aprann ankor avek letranze. Moris, nou bien, bien feb. Nou standar, ki li dan politik, ki li dan devlopman, dan tou. Standard inn bese, move kalite. Mo fek zwenn le minis de la Sante, mo dir li, to kone, fer atansion, standar, se enn domenn ki mo konn tre bien. Mo pa krwar kikenn kapav vinn diskite ek mwa lor la, dan le domenn de la high-tech medicine. Li pe bese. Nou ti fer boukou progre, me progre la pe diminie. High-tech medicine, li dir mwa, wi, li dakor. E nou'nn koze, mo'nn donn li enn de lide ki bizin fer, parski nou'nn fer tro boukou progre dan lamedsinn avanse pou nou kapav les sa al perdi aster. E ena so rezon pou sa. E enn dan bann rezon, se bann dimoun ki pe nome, pe gagn responsabilite, pa konpran ditou. Ena dokter osi ena sa. Ou pran enn dokter, li bizin metriz sa domenn ki pe dir li la, ou dir li al fer tel zafer. Bizin fer high-tech medicine, et cetera. Me si li mem zame inn fer high-tech medicine, aster li pou al telefonn lot, li pou al telefonn lot, li pou depans pou plis, li pou bizin fer bann exper vinn depi deor pou enn wi, pou enn non, e li nek pou fer enn travay de fakter, de postman, li pa korek sa. Lakanpagn la, aktielman, nou deza lor terin. Nou deza, nou lor terin, enn bon kestion, nou lor terin. Selman, kouma mo dir, nou an kontak permanan avek Xavier Duval, hein. Li okouran seki nou pe fer. E mo dir li koumsa, les mwa arpant terin la osi enn tipe. Parski ou kone kot mo osi, ena bann dimoun ki, bon, letan mo zwenn Xavier, pa neseserman ki tou le parti pe ale. Zot pa konn tou seki nou koze. Me letan mo vinn avek mo parti, me bann dimoun ena zot feeling, zot voice zot lopinion. E nou panse ki, kouma dir, ena enpe letan la, avan nou definir ki modus operandi nou pou servi. Me nou ena laposibilite, nou osi met enn kandida pou eleksion. Nou pa'nn al ziska sa pwin la aster la. Me parski nou dir, Xavier, fer to travay touzour, me nou a gete, bon, nou pou bizin deside ki nou pou fer. Swa nou pou al ansam, oubien nou pou sakenn al so kote pou sa kanpagn la, nou pa ankor pran enn desizion final. Me nou pou atann sa, so ler vini. An atandan, nou, Valeurs de l'Heure, nou an kominion avek PMSD. Mo bizin dir, se le parti ki, letan nou get tou la, hein? Tou bann lezot parti la, zot ena bann problem, nou kapav kritike kouma nou anvi. Me selman nou pa fer sa, nou pa perdi nou letan, pa kritik lopozision. Me selman tou ena bann defo. Me li, li'nn sorti depi dan gouvernman lor enn baz bien for, e li ena enn fief solid dan sa sirkonskripsion la. Mo panse li ena tou le drwa pou, kouma dir, diriz bann operasion. E selman nou, nou pou gete dan ki fason nou pou dan kanpagn, li kapav al mem ziska laposibilite ki nou osi nou fer kone, parski nou bizin fer nou parti osi koni. Letan ou dan enn kanpagn, ou amenn bann tem, sa. Ou amenn bann, ou partisip o deba. La mem enn pake bann kamarad parmi zot, dir, "Me ki arive, pa, radio pe apel tou sa bann kandida ki'nn deklare la. Zot pa, nou pena kandida deklare, pa'nn apel nou." Be, mo panse, nou osi, nou drwa laparol. Sa bann dir koumsa, parski nou pa'nn deklare, nou dir bann dimoun, wi, nou pa'nn met kandida. Me li pe apel tou bann dimoun ki'nn deklar zot kandida. Nou pa kapav blam radio la pou sa. Donk, pou dir ki ena bann kiksoz ki kan enn kanpagn deklare, ou fer, ou analize, ou gete. Selman si nou ale, nou bizin al pou gagne. Nou pa al pou, kouma dir, pou pa gagne. Sa pa ena sa. Ou al fer ou zefor pou gagne. Ou gagne ou pa gagne, sa enn lot issue. Me sa zefor ki ou fer la, travay ki ou fer la, ou bizin al pou gagne. Donk, pou valer de ler, nou, an kominikasion avek PMSD, nou tann, li inform nou ki so dimoun ki finn swazir, li donn nou lor ki baz, nou pa kapav rakont tou deor, li swazir so kandida, be, nou dir, be, les so kandida fer kanpagn, epi, nou pe, lakestion ki'nn poz mwa, nou pe arpant terin sirkonskripsion. E kouma mo pe dir ou, nou santi ki ena enn, kouma dir, enn leta, enn bes dintere extraordiner. Bann koumans konferans de pres la avek sa term la. Parski seki nou konstate, dimoun pa interese, pe koze, bann pa ki pe ale pe dir, letan zot retourne, dir, mo pe, ou for terib. Zot tou ale, zot dir, ou, nou enn dimoun la, nou fer enn reynion, dir, ou zot for terib. Me nou, nou pas par deryer, nou trouv tou lekontrer. Me kan dimoun ou ale, ou al koz ar li, ki pou dir ou? Li dir, wi, pa pou vot ou. Ou dir, inkiet sa, bien, bien, fer pa. Li pou dir, wi, wi, pena problem, mo pou vot ou mem. Me sa pa ve dir ki li vre, sa. Tou dir sa. Tou dir parey. Donk, nou, nou pe fer enn travay, kouma dir, avek boukou dexperyans kanmem. Me an tan e lie, nou pou anons ki pozision nou pe pran. Me nou ena osi nou, enn parti dimoun kot nou ki an konze la. Nou sekreter zeneral mem pa la, me lezot dimoun inn, kone zanfan gagn konze, se bann ki al lekol fransez, lezot pa Moris. Donk nou pe atann zot ti vini pou kapav nou finaliz enn kou nou sitiasion. Zisteman, taler ou pe dir pa bizin met enn novis, bizin met enn madam. Mo kone, idealman, sa. Idealman, wi. Eski set kestion la ete evoke avek Xavier-Luc Duval par rapor li pe prezant enn dimoun ki enn zom e ki enn zenn, ki enn novis? Donk, se, selon Tronter, le kandida di PMSD avek ki ou travay, se tou le Tronter ou filozofi. Se meyer dan tou le, hein, si ou gete, si ou analize, ou analiz bann lezot la osi. Me la, pou li, petet, se le meyer, me selman li pa enn madam. Seki mwa, nou panse, li ti bizin ete, be, ki fay pa'nn gagne. Donk, fode ou gagne, se bann kriter la, kan ou pa gagne. E ou bizin met enn kandida. E ou al pou the next best. Se koumsa ki ou fer. Mwa, mo dir ou, seki nou konsidere ideal. E mo donn ou bann argimantasion. Mo dir ou ki mwa, mo enn parti, mo panse tou sa bann parti la pou dir ou parey. Bizin reprezantasion feminin satisfezan. Ou gagn lokazion, ou gagn enn eleksion parsiel. Me mwa, mo pou al, premie soz, mo pou kanvas avek lelektora de Quatre Bornes, hein, mo finn dir ou, ala mo pe fer. Sa ki donn dimoun konfians. Dimoun swiv ou lor la, dir, wi, sa, li pe dir, li pe fer. E si ou pa'nn gagne, li enn lot, ou bizin explike ki mo pa'nn gagne. Mo ti pe rod fer, mo pa'nn gagne. Me ti ena letan ankor pou swazir. Pa bizin al tro vit osi, an bezwin, parfwa. Dizon, par rapor a Privy Council, le Premie Minis, si perdi so kes, li kapav demisione, nou tourn avek enn trwaziem Premie Minis osi. Li pa obligatwar ki disoud le parlman dan enn eleksion antisipe. Wi, wi, sa, me ena enn lot fason ki ou fors la. Mo pa rant ladan zordi, ou kone, mo dir, mwa, mo inpe tro long, dakor? Me mo pa rant ladan, me ena enn lot fason, se bann zafer koumsa arive. Selman mwa, mo pa dan parlman. Me mo pa trouve ki bann depite ki finn eli pou fer dan parlman dan sa ler la. Si sa ariv koumsa, bon, mwa, si mo ti dan parlman, mo kanvas tou dimoun, nou bizin ale demisione, nou tou. Ou gagn Premie Minis ki pe, kouma dir, avek enn bann vakans extraordiner dan parlman, ou kapav tini partou, ou bizin fer eleksion parsiel. Donk, mo panse, sa enn zafer ki pa pou marse, sa pa pou arive, sa, li odela de ma panse. Scents are proven to evoke powerful memories and sell products. Hotels, theme parks, and retailers, including Disney, Weston, and Abercrombie, have been successfully scenting for years. Our clients are enhancing customer satisfaction and sales with the incorporation of scent. We offer scent diffusion systems for any budget, large or small. Our systems are environmentally friendly and easy to use. Inclusion of scent is perfect for corporate and private events, retail and marketing promotions, and authentic special effects. Hotels, clinics, and malls are beginning to realize the value. Sales increases of 35% and more are being experienced when branding are integrated with multi-sensory effects, including music, video, lighting, and scents. And it's possible to scent spaces of all types and sizes. From point of purchase displays to parties to clubs, hotel lobbies and ballrooms, even theaters, arenas, and outdoor stadiums. Our Scentimatography team includes a team of master perfumers, creative scent marketers, and expert technicians with years of experience in the industry. Our variety of scents is limited only by your imagination.